Methanga hemarit chi open Delhi rong supia long lo ke charli dam pen boha ke do dam ari soi janga tum chingrum si ningi sipet pen dosi wanglonang chingrum lonang pu athepi responsi Delhi Karbi Students Union atum pen Delhi rong supia long ke do Karbi bhavana long freshers meet kam social meet amai mesen pen pamanpon Kidamtang chitini pha inkoi rasir ke barni Delhi rong supia long ke do Karbi bhavana long Delhi Karbi Students Union atum pen freshers meet kam social meet amai mesen pen pamanpon lo Bangso long Delhi Karbi Students Union amai pu bidia inti dun mai phi senso inti pi chunbang Romesh Teron Esther rong pp Finance Secretary Kalpana Singnar pi Bidisar Franklin Rongphar Cultural Secretary Gurusar Disotum pen Chepater pi ponsi bangso mai ki paman ponolong bang phokep so se akarbi risoi jangatum chingrum tulsi RD de jot pen mai do ponlo Jeseme Delhi rong supia long lo ke charli dam ari soi jangatum chingrum pet pen ningi si ke do pen bangso mai long methang akimang la pen ka charli aputhak inut pen inut chithan chimum ponsi nin ka chepathe alam tame chithan chimum pon riltilo Mailong Delhi Karbi Students Union amai pu bidia inti pen ke than pon ateng pulote dhorom chipu pe pin pen ilitum ningi si do pen chingrum pet lote ilitum ajakong thepo la pen ilitum ladak ke do pen kidok ki sungdo anstame chirap chito long po la pen ilitum thek an kachini ana sonsitame ilitum chethan chimum long po pusi mailong than pon tangti ingtia sang hu ke than pon alam thele angton pen arjupon sina Sini logo masih ansu se inu iklan chok tidak nepana pun ha so iklan chok tidak tipu se roi na po ini choi na ne la pen ke itu misi unity do na po unity ha power mo tening chikina po sini logo di masih student uno te lamong da tam iklan an atum da do tam iklan do la po ime ha jersong la po lang di serben lo last time yang kan bom lo no ni tum student la tang di gorom chilang mo Lapen bangso mailong aluhia man pen AGBB former president Kamal Bhardwaj tame chitong dunsi mai RDP dunlo halapu Delhi Karbi Students Union aphan bidi sore ki pidun abarim klembang mate non nominated MEC Dr Mongwi Rongpi aphan tame kachuro piponsi CM Dr Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tokbia tu aphan tame mai long pen kachuro pon alam the paklang posi RD do jot pen mai pachun pon Dongkam kampen wikibe Karbiang long live